Tere päevast! Minu nimi on Allar Veelma. Tänases videotunnis me lahendame 2014. aasta kitsa kursuse esimese osa kuuenda ülesande. Ma soovitan loomulikult pange see video algul pausi peale. Püüdke nii palju ära teha, kui oskate, näete, et joonis on juba ette tehtud. Ja siis vaadake lahendust. Aga kui tahate nüüd lahendus kohe vaadata, siis loomulikult võite seda teha. Nii et näete, meil on siis peenramaa, täisnurklik trapets. Siin on meil ära antud siis juba andmetes, näete, diagonaali pikkus, üks külg, nurk. Ja nüüd küsitakse, kui palju kulub siis võrku peenramaa piiramiseks. Ja peame leidma ümbermõõdu. Nii et A plus B plus C plus E siis meie tähistes. Nii et näete, meil on teada siis A, D ja alfa. Aga siit nüüd väga hästi paistab välja, et koosinusteoreemiga me saame B leida. Ja paneme siis nende tähtedega selle teoreemikirja. Näete, külgede ruutude summast lahutame kahekordse nende külgede ja nende külgede vahel oleva nurga koosinuse korrutise. Nii et koosinusteoreem tuleb kirja panna nende tähistega, mis on hetkel joonisel. Nüüd siin on puhas arvutamine, nii et seda ma vahepeal siis ei kommenteeri. Me oleme nüüd jõudnud nii kaugele, et näete, B on meil käes ja tuli selline päris ilus arv meie jaoks, nii et 14 meetrit on siis see külg, trapetsi alus B, ehk siis selle nelinurkse maatik üks külg. Nüüd on jäänud kaks külge veel arvutada. Siin on ka nüüd mitu võimalust ja võiks jälle panna video vahepeal pausi peale ja nüüd välja mõelda, et kuidas me siis teha saame. Aga vaadake, see külg C, ehk siis tegelikult küll selle trapetsi haar, näete, on selle kolmnurga kõrgus, eks ta on täpselt sama pikk. Aga kolmnurga kõrgus, näete, ja kolmnurga pindala on oma vähel seotud, nii et me saame selle kolmnurga pindala, näete, välja arvutada. A korda D korda siinus alfa jagatud kahega. Milleks me selle pindala tarvis on? Vaadake, selle pindala kaudu me saame ilmselt kätte kõrguse. Nii et näete, see on ju sama asi, mis B korda C kahendik. Ja loomulikult näete, A korda D korda siinus alfa on sama, mis B korda C. Ja loomulikult siit nüüd me saame kätte siis selle C. Kuna meil ju A on teada, D on teada, alfa on teada ja B on ka teada. Nii et avaldame, näete siit siis C kaudu, avaldame siis, või C, avaldame kõigemini. A, D, siinus alfa tuleb jagada B-ga. No, see avaldamine on nüüd tehtud, paneme siis arvud sisse. Ja on meil see külg C kohe siis ka teada. Seda oleks saanud muidu ka keerulisemalt teha, aga on siis seda vaja. Näete, B on meil 14 siin, nii et paneme. Ja nüüd jällegi tasku arvuti abil siis nobedate näppude voor ja arvutame ära selle. Ja tuleb selline... Noh, mitte just päris kena arv, aga siiski. 15 root juur 3 jagatud 7-ga. On siis see C väärtus. Ja nüüd, kuna D on teada, täisnurkse kolmnurga hüpotenuus on teada, kaatet C on teada, siis kaateti E, loomulikult me leiame siis pythagorase teoreemist. Kaatetite ruutude summa on võrdne siis hüpotenuusi ruuduga.
Nii et C-ruut plus E-ruut on D-ruut meie tähistes siis. Ja? Ja avaldame siit siis E. Nii et näete, meil on arvud kõik olemas siin. Nii et C on meil siis, noh, jah. Nii et näete, seal oli eespool üks selline väga huvitav koht, eks ole, vaadake, seal oli 225 ja korda 3 ja siis nimetas oli ikka 7, ja, aga pidi olema 49. Ma ei võtnud seda meelega maha siit, sellepärast, et vaadake, mõnikord võib juhtuda tõesti, et eksami tõesti teetegi kogemata valesti ja siis, kui hakkate kontrollima, siis avastate selle, nii et ühesõnaga näete, nüüd kõik tuleb siit kenasti välja meil, eks ole, nii et vaadake, ega sellised arvutuse lapsusi ei saa kunagi nagu välistada, aga siis tuleb lihtsalt üle kontrollida ja vaadata, et kas kõik on õige. Nii et meie siin selle avastasime kohe, et meil oli seal jäänud ju muru nimetaja ruutu võtmata. Nii, nüüd on meil kõik vajalikud jupid olemas. Meil on olemas A, B, no need olid antud meil. C me arvutasime ja E arvutasime ka. Nii et nüüd tuleb siis kõik lihtsalt kokku liita. Kõik küljed. Külgede pikkused õigemini, jah. Nii et 6, B väärtus on, näete, meil 14. Edasi C väärtus, selle me arvutasime, see on selline jubeda kujuga. Me peame midagi sellega ilmselt ette võtma, sest et rääkida mingisugusest aia maas sellise külje ümbermõõduga oleks natuke naljakas. Nii, aga puht, teoreetiliselt loomulikult me saame siit nüüd selle asja kõik ära arvutada ja kui me nüüd ümardame, siin ilmselt oli ka öeldud, et see tahetakse mingi täpsus saada, siis digikaudu 33 meetrit. Nii et oleme siis selle ümbermõõdu ära arvutanud ja paneme siis kirjaga vastuse, nii et siis vastus. Aga no enne oleks veel võibolla mõistlik siis üle veel kord see arvutus vaadata, sest näete ühe korra seal see suur rehkendaja juba jättis ühe arvu ruutu võtmata, nii et siis võibolla juhtub midagi sellist veelgi. Et alati ma soovitan teile ikka enne, kui te hakkate vastust, lõppvastust kirjutama, vaadake ma arvutus korraks siis üle. Aga sellega oleme oma ülesande lahendamisega lõpetanud ja kohtume juba järgmistes videotundides. Kõike head teile!